Nw dam bwswkni theke norok lama kasulaimani? Chwng oro phungni 8ta ni himin joto auto driver rok o lama hamya no nugwi chwng o lama no jesa kheno ma swnamnai. Karon obo cholinani hwnkha hwnkhe chini auto rok sapta kaisa khe derai thango. Chwng o lama no bai khe chwng chalokna ba auto ni bai khe passenger twi chwng chalok mannai. Sapta kaisa hwnkhe no swnamwi di, sapta kaisa hwnkhe swnamwi di chini auto. Nini sosor pot thang paio. Hwnkhe o lama je Mandai to Patini, o lama bebak no se hamya. Taklai watwi phuru o je Patini lama maskhani kani kwcharo hapung kaklai phaimani ha poto se norjakya. O ha no bo se norjakya hwnkhe o lama bo swnamya hwnkhe chwng bai khe chaloknai. Chwng je o auto chalogwi se khoksa khoknwi ajiwi chwng nukhung cholio. Nukhung cholilai tongo. Bwsa bwtwi porinani wngthu, chanani wngthu, nwngnani wngthu, bebak se somogro ho obo bai choli tongo. Hwnkhe chwng auto chalok maya o lama o chwng auto derakha hwnkhe auto de swnamnai, instrument da sunai, poribar songsar da choli rwnai, chwng bai khe choli mannai. Karon chwng ekdom chalok man sukliya wngwi se chwng tini o lama ma kasulaio. Hwnkhe chini oro je MLA wng tongnai bo tabuk 4-5 bosor kaui tongkha. O lama twi himo thango, gari chalogo, phaio thango, bo laisui tongo. Laisui tongmani yagulo bo o lama bo nudi nuk nukya, abo to saimaya, nukna hinwi no mone khlaio, nuk phano se swnamya. Karon swnamna nango. Chwng auto chaloknai borok buini area thangkha hwnkha hwnkhe lama kaham kaham chalogwi ma thango, reserve thangkha hwnkhe. Mandai area block under o hapai kaino chini lama ekdom hamya, ekdom sitra buini sai. Chwng buini yang thangkhe lama kaham ma chalogwi ma phaio. Para o yang Mandai block under o hapai kaino lama hamya. Kutruk katrak, kutruk katrak. Chwng bai khe chalok manai, chwng oro chalok manai motom kwrwi. Chwng jesa khe phano lama nango, tabuk to taibo se Durga Puja swkang. Chwng bai khe buja chalok nai ba, chwng chalok maya o jaga o. Karon chwng lama kaham nango, lama swnam tu. Jephuru phano durgotona goti mano na? Goti mano obo. Lama hapung kaklaijak. Lama twi kinaro, obo pura kaklai twi kaklai twi, ordek to kaklai si thangkha. Obo tola klai gari klai thangkha to ses. Chwng o gari judi accident wngmani yagulo bo, chwng passenger no da nainai, nijini gari no da swnamnai, nijini da jan basinai. Chwng tamo khainai, khaimanani kichu moto kwrwi. Karon chwng lama kaham nango, lama immediately lama swnamkha hwnkhe belai khe chao. Obo chini auto driver ni himin buya, joto jon sadharon ni bagwi bo kaham, joto himnai, laisunai, phainai, thangnai, bini bagwi bo kaham. Chwng auto chaloknai, chwng himin o jaga gari chalokya. Montri bo chalogo, MLA bo chalogo, CM chalogo, koto kola thango, borok thango, phaio. Borok koto nugui tongo, swnamna odhikar tongo. Ani kok swnam. Emne tabse jora tei norok kebo bai kok duk rok da kwrwngkha prosason bai? Prosason bai kwrwngkha bolte borok tabuk oro phaiwi nuk phaikha hwnkha hwnkhe to borok bai chwng salainai, kaham hamya siddhanto tamo khlaiman khlaimaya. Obono chini emne koklamni bisingtwi yakarjaknai. Obo hai kha. Hambai. Chwng kasumani mul bisoi hwnkhe chini Mandai to Sumili, via Patni, je road. Erpore Mandai to Madok. O lamani obostha khub behal. Obo prai 3-4 bosor romwi oboni jonosadharon o lamani bagwi jonosadharon buktubuki. Mane buktubuki wngwi tongo. Mane manjagwi tongo. Chwng MLA songno rokbo chwng kok rok salai naikha lamani bepar twi. Haya kha ba. Nini block ni BDO no bo chwng application apply khaijak. Abo bo chini yago receive copy tongo. Iko nainai di, obo receive copy. Receive copy o tamni swijak chwng, ang amni kisa pori khna. Tabo mul bisoi khe norok lamani bagwi da lama kasulai? Lamani bagwi lama kasu. Kasulaimani. Jeta MLA no norok emne kok rok da rohoka. Actually, jogajog ni kok sakha hwnkhe obo to kaisa, kamini chongjak tabuk kamini hamkrai khaina bagwi chongwi rohorjak chongmari o. Lukuni samo tongna bagwi obo hai khe lama kaham swnamna bagwi dukhu kosto no rosna bagwi chongmari o to chwng ri roho. Hai doba elkani naithothok khaina bagwi. Obono norok bo bai tam jogajog khaikha, tabse jora tei? Chwng to jogajog directly bo bai khlai manliya. Tamni hwnba o jaga o chwng onek bosor romwi omo hai khe chwng mane je bibranti tongmani. Amo chwng actually obo to bini elaka. Bini constitution ni under kwlai obo. O lamani bisi to bo nijino saimanani nango. O lama bwswk to o jaga o lama bini mane block ni under o tam tam wng tongkha. Obo to bini kam se. Actually bo chwng bono thaiya sanai ba khaidi hinwi daginai. Actually obo mane tam hai. Tar mane bini daityo no bo no bo palon khaiya. Ma hai kaisa. Je noni tabuk naharmung jeta nukjak tongmani bini samung obo hai kheno khaya. Hai se bole nwng kok samani. Bini block ni under o bo jaga lama hamya nainani kam. Chini da bini? Nono ang kaisa question khai. Chini da bini? Actually chwng tamoni bagwi bono vote rwui, bono pass khe roho. Jonosadharon sathe lama kaham wngthung, nini twi ni bebostha wngthung, nini koto kisu je borokno osubida no, bono naikolna bagwi se chwng bono kaisa protinidhi slam rohorna bwle. Hwnkhe obono to bo chwngno, chwng bono question khaina nangnai, bo bar bar thangwi chwng bono sana nangnai. Obo chini kam ya bwle, obo to bini kam se. Hwnkhe bini kamno bo sothik bhabe palon khaiya wng tongkhe abo bini bepar. Tam sanai. Samno tam sanai. Tabuk rugi rok to thanglaisu khaina nango. Rugi rokno khe rohor tong norok khe. Rugi rokno rohoro, student rokno, bipod apod wngnai rokno chwng rohorwi tongo. Dam bwswkni simi kasujak norok oro? Chwng o jaga o koitani simi? Ha? 8ta. 8tani simi. Hwnkhe tabuk je norok to tabuk prosason phaikhe koklamni bisingtwi khulukjaknai da? Prosason phaikhe khe, omo prosason mone chini ADM ba nini SDM phainai chwng omo khulukya. Direct DM phainai oro kok sana nangnai chwng bai. Direct DM kok rwkha. Mane bwswk din ni within bwswk days ni bisingo jodi nongni samungno complete khe rinai ba rwnani ekta asas rwphaikha hwnkhe chwng chini o je road strike no, o pod oborod khaimano chwng tisanai. Nini mung? Ani mung Niron Debbarma. O jagani mung? O jagani mung Gaisia. Gaisia. Boroni siming boro pa lama? Ha? Boroni siming boro pa lama? O lama de. O lama Mandai to yango Madok thangmano, yang Duskiti yang Khoi thangmano. Hwnkhe ekdige yango Parneti thangkha, hwnkhe abo Borokatha. Ayang twi bo Sunaitwi ayango Khoyo thangmano. Erpore yang twi Debra dige hwnkhe yang twi khe Hejamara pao. Hwnkhe direct Borokatha le suja hwnkhe abo Agartala, wasene yang Sri Mohanpur theke abo Agartala pao. Mane joto digino naini khe o lama emon important. Chini o Mandai block under o lama emon ekta important lama abo. Mane o lama sara chini borok choli simaya. Choli maya. Choli maya. Obo hai nangkukmani lama o lama. Emne je tini lahar kasulaima khe norok auto chaloknai simle kasulai na to? Chwng oro chini auto station no miya chwng koklamni chini all Mandai syndicate o chwng kaisa koklam salaikha. Koklam salaiwi chwng oro kaisa likhito bhabe chwng bill pass khaikha. Joto chini auto worker manjakmaya phano chwng je manjaknai rok. Chwng abono bill pass khlai chwng siddhanto abono gihito khaikha. Pore bill pass khainai chwng omo hai. What is this?